Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. Республикадин милли политикадин ва диндин крарин министерстводин конференцийрин залда 2017 лагьай йисуз общественный кӀвалахрин рекьяй Дагъустандин кьилин грантар къачун патал тешкилай конкурсда гъалиб хьанвайбурун конференция кьиле тухвана. Грантриз лайихлу хьанвайбуру чпин нетижайрикай, проектар кьилиз акъудуникай, республикадин общественный уьмуьрда агьалияр патал тайинарнавай программайра иштирак авунин тежрибадикай суьгьбетар авуна. Грант къазанмишнавайбурукай сад тир Даггосуниверситетдин дидед чӀалар чирдай центрдин директор Марина Гьасановади миллетрин арада меслятвилин гьалар мягькемарунихъ, ватанпересвилин тербия гунихъ элкъуьрнавай кӀвалахриз талукь «Зи Дагъустан» тӀвар ганвай проектдикай суьгьбет авуна. Проектдин дибдин мурад Дагъустандин халкьарин чӀалар ва адетар хуьн ва пропаганда авун тирди къейдна. И проектдин сергьятра аваз центрди республикадин школайриз гзаф герек къвезвай ктабар акъудна. Саки вири ктабар интернетдани ава, лагьана Гьасановади. Ада Дагъустандин халкьдин сивин яратмишунриз талукь яз чпи кьиле тухузвай кӀвалахрикайни лагьана. Абдулла Бечедова «Чи хиве гележегдин патахъай жавабдарвал ава» тӀвар ганвай вичин проектдин нетижайрикай суьгьбет авуна. Адан гафарай, и проектни жегьилриз экстремизмдин идеологиядин аксина экъечӀунин, ватанпересвилин тербия гунихъ элкъуьрнава. Дагъустандин кьилин грантар къазанмишнавайбурун арада «Дагъустандин казакар» проектдин автор Виктория Тимохина ва «Куьмекдиз атун» проектдин иеси Марьям Гьасанова ава. Зарема Бутаева кьиле аваз Дагъустандин культурадин министерстводи Россиядин аялрин театррин руководителрихъ галаз Федерациядин Советдин председатель Валентина Матвиенкоди кьиле тухузвай гуьруьшмишвиле иштиракна. Республикадин культурадин министерствода малумрайвал, заседанияда Россиядин культурадин министр Владимир Мединскийди, Федерациядин Советдин председателдин заместитель Ильяс Умаханова, Госдумада культурадин рекьяй комитетдин председателдин сад лагьай заместитель Ольга Казаковади ва масабуру, гьакӀни Россиядин 80 региондай федерациядин ва регионрин са жерге органрин культурадин идарайрай векилри, экспертри иштиракна. Федерациядин Советдин кьил Валентина Матвиенкоди гуьруьшмишвилин иштиракчийриз театрдин йис мубаракна. Им Россиядин культурадин уьмуьрда важиблу вакъиа тирди къейдна. Ада суьгьбет авурвал, къенин юкъуз Россияда тек кьве субъектдихъ чпин театрар авач, вад субъектда аялрин театрар авач. Вири санлай уьлкведа авай аялрин театррин кьадар 183-ав агакьзава. Ибурукай гзафбур фадлай ремонт авун ама, анриз алава такьатар чара авун чарасуз я. Федерациядин Советдин председателди аялрин театррин кӀвалахда цӀийивилер тун, лап хъсан телевидениедин ва радиодин театрар къалурун, сергьятламишнавай мумкинвилер авай аялриз театрра къулай шартӀар тешкилун лазим тирди фикирдал желбна. Вичин нубатда Владимир Мединскийди театрриз федерациядин патай куьмекар гузвайди лагьана. Эхирда регионрин ва Россиядин культурадин министерствойри гайи теклифар фикирдиз къачунвай кьилдин документ кьабулна. 18 лагьай майдиз Москвада бажарагълу аялар эвер гуник кваз кьиле тухудай международный форумда Дагъустандин школьникривайни иштирак ийиз жеда. Форум Россиядин Федерациядин Президентдин Администрациядин, Россиядин Госдумадин, Москва шегьердин Кьиблепатан автономный округдин префектурадин, Россиядин регионрин руководителрин, илимдин, яратмишдай педагогикадин, интеллигенциядин ва бизнесдин векилрин къаюмвилик кваз кьиле тухузва. Форумда иштиракун патал Россиядин Федерациядин регионра ва къецепатан уьлквейрайни образованиядин организацийра ва алава образованиядин идарайра кӀелзавай вири классрин аялриз теклифзава. Форумдин кьилин везифа еке бажарагъ, алакьунар авай аялар вахтунда жагъурун, абуруз вилик физ куьмек гун я. Алай йисуз 21 номинацияда кьиле тухузва форум. «Бажарагълу аялар 2019» лишандик кваз кьиле фидай 22 лагьай форумда иштиракун патал гьар сада талукь тир анкета ацӀурун ва ганвай тапшуругъни тамамарун лазим я. Махачкъаладин кьил Салман Дадаев шегьердин активдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшмишвиле Дагъустандин меркездин кьилин заместителри, шегьердин къуллугърин, образованиядин идарайрин, талукь тир маса организацийрин руководителри ва масабуру иштиракна. ЦӀийи мэрди вилик акъвазнавай кӀвалахдин дибдин везифаяр тайинарна. Вирида шегьердин аваданвал патал кӀвалахдайдак вичин умуд квайди лагьана. Шегьердин руководителдин гафарай, администрацияда штатда къалурнавайбурун кьадар дегишарда, герек къвезвай кӀанзавай кьадар пешекарар тада. Администрациядин вилик эцигай важиблу везифайрикай сад инсанрин патай авай ихтибар хкаж хъувун я. Вири кӀвалахар шегьер вилик тухунихъ, чкадин агьалийрин месэлаяр гьялунихъ элкъуьрун лазим я. Им чи буржи я, малумарна Дадаева. Салман Дадаева вичин рахунра гзаф фикир коррупция михьиз арадай акъудунин месэладал желбна. Дербент шегьердин администрацияда бизнес-сообществодин векилар шегьердин мэр Хизри Абакаровахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Эхиримжи вахтара Дербентдин бизнес-сообществодин ва шегьердин администрациядин арада кьве патазни хийир авай кӀеви алакъаяр тешкил хьанва. ИкӀ, администрациядин тӀалабуниз килигна, шегьердин гьуьлуьн къерехрив чкадин агьалияр патал шахматрал, тӀамайрал, нардрал къугъвадай кьилдин павильон эцигнава. Гьелбетда, агьалийри ихьтин ксариз гзаф чухсагъул лугьузва. Россияда виридалайни къадим и шегьердин бизнесди агьалийрин игьтияжриз, истемишунриз жаваб гун акьалтай хъсан кар жезва. Шегьердин бизнес-сообществодин руководитель Абдулгьаким Пахрудинова къейдзавайвал, администрациядихъ галаз и тегьерда санал кӀвалахуни хъсан нетижаярни арадиз гъизва. Акьалтай хъсан кар жедай Каспийскдин, Хасавюртдин, Къизлярдин, Буйнакскдин мэррини чкайрин бизнесменрихъ галаз и тегьерда санал кӀвалахун вилик тухуз хьайитӀа, лугьузва Пахрудинова. Гуьруьшмишвилин эхирда лап хъсандиз кӀвалахзавай карчияр Дербентдин администрацияди ва бизнес-сообществодин гьуьрметдин грамотайралди къейд авуна. Республикада алай йисан техилдин зулун бегьерар патал цадай чилерин кьадар 97 800 гектардив агакьарзава. Хуьруьн майишатдин министерстводин делилралди, им адалай виликан йисандилай 1800 гектардин гзаф жезва. Алатай йисан нетижаяр кьурла, вири жуьрейрин майишатра магьсулар цайи вири чилерин кьадар 372 000 гадилай гзаф хьана. Инал чна гатфарин техилрикай, дуьгуьдикай, гьажибугъдайрикай ва маса набататрикай лугьузва. Ибурулай гъейри, регионда 493 гектар чкаяра теплицаярни тешкилнава. Дагъустанда агалкьунралди кӀвалахзавай дишегьлийриз Россиядин бизнесдал машгъул жезвай дишегьлийрин ассоциацияди кьиле тухузвай вири Россиядин конкурсда иштирак авун теклифзава. Эхиримжи конкурс алай йисан 14-15 лагьай мартдин йикъара Москвада Россиядин Федерациядин Советдин ва Госдумадин патай куьмек аваз кьиле тухузва. Адет хьанвайвал, конкурсдин сергьятра аваз регионривай чпин тежрибадикай суьгьбетар ийиз хьун патал вири Россиядин илимдинни практикадин конференция кьиле тухуда. Вири санлай конкурсрин кьадар иридав агакьзава. Абурун нетижайриз килигна эхирдай тежриба патал виридалайни агалкьунар авай бизнесдин карта тешкилзава. Конкурсар «Дишегьли», «Йисан директор», «Россиядин лайихлу директор», «Йисан виридалайни жегьил директор» ва маса темайра кьиле фида. Вири дуьньядин азарлуйрин йикъаз талукь яз 11 лагьай февралдиз республикада «Инанмишвал ая, сагъвал хьурай ваз» лишандик кваз вири Россиядин мергьяметлувилин акция кьиле тухузва. Акция Россиядин Федерациядин метеорологиядин ва техникадин рекьяй идара ийидай агентстводи ва Дагъустандин ЦСМ управленияди санал тешкилзава. Акциядин мурад Дагъустандин агьалийриз рикӀинни дамаррин азаррин вилик пад кьун патал кӀвале ишлемишзавай тонометрийри дуьз къалурзаватӀа вахт-вахтунда ахтармишунин важиблувиликай лугьун я. Киш юкъуз региондин ЖКХ-дин инспекцияда атайбур кьабулзава. Гьар са касдиз чпин рикӀик квай суал гудай мумкинвал жеда. Виликамаз кхьинни герек къвезвач. Атай касдив вичин паспорт хьана кӀанзава. Инсанривай чпик къалабулух кутазвай ЖКХ-диз талукь суалар гуз жеда. Адет яз Дагъустан вирик гзафни-гзаф ЖКХ-дилай къачузвай такьатрин кьадарди техникадин рекьяй кӀвалериз ийизвай къуллугърик къалабулух кутазва. Киш юкъуз пакаман сятдин 10-далай сятдин 2-далди Махачкъалада Имам Шамилан тӀварунихъ галай куьчеда 58 лагьай нумрадин кӀвалерин кьвед лагьай мертебеда атайбур кьабулзава. Инсанривай чпин суалар 63-09-37 нумрай къачунай телефондайни зенг яна гуз жеда. 1 лагьай февралдилай Дагъустанда динрин алакъаяр хъсанарунин гьафте башламиш хьана. Идан гьакъиндай республикадин милли политикадин ва диндин крарин рекьяй министерствода малумарна. Винидихъ лагьанвай гьафтедин сергьятра аваз Махачкъаладин ва Каспийскдин школайрин аялар «Россия — зи тарих» тӀвар алай тарихдин паркдиз ва Дагъустандин диндин идарайриз тухвана. Школьникрихъ галаз санал чувудрин общинайрин советдин председатель Валерий Дибияев ва республикадин милли политикадин министерстводин къуллугъчияр тамашачияр физвай. Аялар музейдин залриз тухвана. Абуруз Махачкъалада авай чӀехи мискӀин гьикӀ арадиз атанатӀа, шегьерда авай диндин маса идарайрин тарихдикайни суьгьбетар авуна. Гьафтедин программа Дагъустандин кьилин Динрин алакъа тӀвар ганвай проектда грант къачунин сергьятра аваз кьиле тухузва. Спорт. Советрин Союздин игит, Афгъанистанда вичин буржи кьилиз акъудзавайла уьтквемвилелди телеф хьайи интернационалист Аббас Исрафилов рикӀел хкунин гьуьрметда Мегьарамдхуьруьн райондин кьил Фарид Агьмедован теклифдалди им муьжуьд лагьай сеферда важиблу серенжемар кьиле тухузва. И сеферда кечмиш хьайидалай гуьгъуьниз Красная Звезда ордендалди къейд авур Советрин Союздин игит Аббас Исрафилован гьуьрметда турнир кьиле тухвана. 2019 лагьай йисуз чи уьлкведин тарихда рикӀелай тефидай вакъиайрикай сад тир Советрин кьушунар Афгъанистандай хкайдалай инихъ 30 йис тамам хьунин юбилей къейд ийида. Чи ватанэгьли Аббас Исрафилов несилрин рикӀера амукьун лазим я. Ихьтин игитар акваз чи жегьиларни вилик фида, къейд авуна Фарид Агьмедова. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.